Ya. Ini ada Pak Binsar Situmorang. Alah, Ma. Tiap kali aku datang kemari, makin cantiknya kau. Ya, cukuplah. Cukup cantik. Cukup diam saja kau. Silakan duduk, Pak. Boleh duduk? Terima kasih. Kopi. Iya, Mbak Bita. Kan tadi saya udah bilang. Duh, Pak Binsar yang punya gedung ada di bawah. Bawah. Mati gue, dia pasti nagih uang sewa nih. Aduh. Dul, jadi cowok itu jangan pernah lari dari uang sewa. Dul, Pokoknya Poppy jangan sampai salah. Kata Mbak Bita, tolong kasih ke Binsar pemilik gedung. Binsar pemilik gedung. Ah, gitu doang mah. Poppy inget. Dul! Aku tahu kau bersembunyi. Tapi tempat kau aku tidak tahu. Ah, tidak pernah dijawab. Awas. Selamat pagi. Pagi, Pak. Aku bilang selamat pagi, kau hanya bilang pagi. Salah ya? Ya bukan salah, ruginya aku. Ayo sudah, jangan kau pikirkan ya. Tolong kau panggilkan bos kau itu. Mana dia? Emang Bapak siapa? Bilang sama dia, dicari Binsar Situmorang. Bapak, bercanda aja nih. Emang situ orang. Mobil Pak Binsar ngalangin lagi nih. Gimana? Mbak Bita, Ya. ini ada Pak Binsar Situmorang. Alah, Ma. Tiap kali aku datang kemari, makin cantiknya kau. Ya, cukuplah. Cukup cantik. Cukup diam saja kau. Silakan duduk, Pak. Boleh duduk? Terima kasih. Kopi. Iya, Mbak Bita. Kan tadi saya udah bilang. Kalau kau bisik-bisik di situ, masih dengarnya aku. Tadi saya bilang. Alamak. Kalau kau masih bisik-bisik di situ, masih dengarnya juga aku. Nah, ini nyaris tak terdengar. Ih, Poppy. Kamu tuh gimana sih? Kan saya udah bilang saya itu nggak mau ketemu sama Pak Binsar. Maaf Mbak Bita, tapi tadi tuh Poppy udah inget. Cuman pas Pak Binsarnya dateng, Poppy lupa. Kamu bisa lupa? Kalau Poppy jawabnya nggak inget, salah nggak? Salah ya Mbak? Mbak, kok nggak jadi menghela napas? Takut kembung. Oh, kalau gitu Poppy aja yang menghela napas deh. Poppy, Poppy, salah terus. Iya nih. Dewi, Dewi. Iya, sini. Tong ada lo. Maaf mas. Hah? Kalau saya boleh ngasih tahu, Kasih tau apaan? Dorong nih mobil supaya motor gue bisa keluar. Iya. Ayo. Bukan, Mas. Kalau saya boleh ngasih tahu, nama saya Devi, bukan Dewi. Iya, ya udah. Gue bakal berhenti manggil nama lu Dewi, eh. Asal lu bantuin gue, dorong nih mobil, eh. Dorong. Iya. Ayo. Oke. Yuk. 1, 2, 3. Lu bener dong. Maaf, Mas. Kalau saya boleh ngomong lagi, Ngomong apa lagi sih? gak apa-apa. Mas manggil saya Dewi, ya. Sa, abang dengan senang hati menerimanya. Ya, mumpung lagi ada, Pak. Langsung 2 tahun. Luar biasa. Belum pernah ada klien abang membayar sewa gedung langsung 2 tahun. Hebat kali kau ya. Masih muda, cantik, sukses lagi kau. Tapi kalau buat abang ada satu kekurangan kau. Tanya dong, apa kekurangannya? Setia, Pak. Tidak mesti. Tapi kalau kau tanya apa kekurangannya, abang pasti jawab. Kekurangan kau itu belum punya pasangan. Tidak punya cintanya kau. Cinta saya banyak, Pak. Kalau begitu, kita punya persamaan. Abang juga punya cinta yang banyak. Oh, kalau itu saya percaya, Pak. Istri Bapak aja ada 3. Tepat sekali. Malahan abang masih punya satu kuota buat kau. Wah, kebetulan dong, Pak. Berarti kuota yang satu lagi buat Ati aja, Pak. Mbak, Loh, kok Mas Devi ada di sini? Bukannya Mas Devi udah gak kerja di sini lagi? Maaf, Mbak. Kalau saya boleh. Ngomong. Bukan, Mbak. Nanya. Boleh nggak saya ketemu sama Mbak Bita? Saya itu pengen minta pengertian dari Mbak Bita supaya saya bisa kerja di sini lagi. Ya, Ya kenapa, Mbak? ya, Mbak Bitanya lagi ada tamu. Iya. Harusnya Mas Devi datangnya lebih pagi dong. Itu dia, Mbak. Saya juga pengen kayak gitu. Cuman tadi pagi itu anaknya ibu kos saya si Miun itu sakit. Jadi saya harus nganterin dia ke puskesmas. Mbak kasihan gara-gara si Miun sakit. Kan, kok masih ada ya orang tua yang ngasih nama anaknya Miun? Kalau gitu, lo ikutin gue ya. Tarik napas. Tahan, buang. Tarik napas. Tahan, buang. Gimana? Gue masih bete. Diundang nikahan mantan gue. Sekali lagi ya. Tarik napas. Tahan. Halo, cinta. Enggak ganggu kok. Oh, apa? Makan siang? Oh, bisa boleh. Bentar. Lu apaan sih? Gue terima telepon nih. Wah. Apa yang lu rasain? Ngos-ngosan gua. Selain itu. Lapar. Kenapa ada boneka-bonekaan panda di depan pintu ya? Mbak Siska. Mbak, emang nggak capek ya berdiri terus? Capek. Kalau capek kenapa berdiri terus? Udah sesuai sama SOP. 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 Sop apa? Jadi Mbak Popi kesini itu cuma buat bilang gini aja. Popi tuh lagi mau M. Dadah Mbak Siska.